lobola so uthi yena kakafike udinga nje i-address yabo yokuba ifike apho ipasela so ke ngoku ndimnikile ke utshomi ne uzobenza awuzohamba Libo uthi uhlala phi yena njengoba thina sihlala phe Fernhill ezantsi yena uthi uhlala phi ntombi andizohamba kanjani andithi kuza icourier apha endlini kuza icourier ezisimpahla yakhe andithi izawudrop yena uzawuzozithathela later xa icourier seyidrophile andithi na I think yona ndizama uyitsho okay ke no Yesu Jesus fire ahaman rubbish ahaman rubbish Jesus kunento ijonga emnyango kanti khasisi man Jesus oh Jesus my God fire Jesus man rubbish kunento ijonga emnyango kuzawufika into kanti Jesus man my God yabona mlibokazi sawuxabana ke sana Jesus you are so silly man you Jesus ahaman man dilitha yonke le rubbish ahaman mlibokazi Jesus Chane sasanga man yazi usili ishimani yazi ndiwo yanga ndijonga ngoba ngibothe ngadafikela umuntu wami ake ndijonge le message ukuthi kanti ilahlekile hayi man ndibokazi khamani sendikalali nje akunyathele entanyeni Chane uzobethwa nje mona mlibokazi jikisa lonto rubbish man jikisa lonto ithi yaphi xa izapha kwaYesu apha kayimazi ba uyenza umntwana ba uYesu hlala apha kwaYesu apha hlala uYesu apha not inyoka fire man xelela loba uthe mama kasayithatha lo pastor kwaYesu apha letha kwa wena lowo ke tata fumele izinto ezingekho ezizongena kowenu Chane nani amahla izikwenzeka lonto wathi izikwenzeka lonto Ntoni lonto? Iphethe Yantoni? uzugcina nyoka Kaloku uyithenge amahla uzugcina Amahle uphambene benhloko. igama layo nguGebi akhoma dimona Amahle futsek. You. Nobe uyagula. uhlukane nathi Hayi nobe uyagula. uhlukane nathi Inyoka. Uyazi inyoka. Lola nyoka icute ukuva nyana apha amahla ngicela uphume Amahle ufuna uthandazelwa amahle. Utheni ngoku wanenyoka nobugqwirha? Ewe, ubugqwirha benyoka uqala ngohlobo. pet shop Ubugqwirha benyoka kuwe in Jesus name. Qala uhlobo. mama hey Futsek. Wabona lipakamba nomsindo man. okay doctor Ewe usanda ubhaptizwa kweNklevu phela nako uyogqokisa ngenyoka. Siqala ngokuhlobo into manje bizwa kuba ngoGebi. Inyoka ubugqwirha. Lo muntu ufuna ukuthwalisa ubugqwirha bakhe. akho Futsek. Ukuthwalisa ubugqwirha. Don't get it Futsek. Aphindela wena wenyoka. Asoziyela inyoka lapha kulandi yakho. Uqala ligqwirha asithathi inyoka uqala ligqwirha afuna umbona futhi lo mntana ukuthenga jonga ithethe enye into lona amahle awuzugcina nyoka yazi amahle ingathi uyangiphambanisa the more you talk about this thing you are making me angry Snake prank. Tata ulixhwele. Wanibhalela lecaleni wathi bana andikho interested kunoba ndifuna uba nemali. Ndenza imali yabo. Ndabuza ke mna ke utsho njani? Wathi bana andiyibawela inyoka na. Hayi Lisa. Hayi mntanam ungaze yabona lo tata lo ngaze ndimthuke anye inyoka. Hayi Lisa. Athi ke mna ke andimind. Ndiyayifuna. Ufuna imali wena Lisa? Ndathi ke mna akakho space endlini. Irooms zigcwele. But ukhona omnye umama enthanda umkhupha ku TikTok. Uneroom ezimbili endlini yakhe. Enye ihlala imntu. Ngoku izahlala la nyoka. Awubawula ungcinela. Jonga mntanam, ufuna utyiwa inyoka kaMsimamlambo. Ungixelele ngoku. Lo muntu uzakunika uSimamlambo lo muntu lo. Hayi uzoyigcina wena izokwenza nto. Andimfuni uSimamlambo endlini nami Lisa. Andimfuni. Nempuku
umuntu akunika impuku ezithutha imali ezibhankini futhi andizifuni ezo nto Ndithe bana xa utheni ngongathi ufuna ndithakathe ndingathakathi xa imali yokuqala utheni ngathi ufuna ndithakathe ndingathakathilisa ayongeyakho ngeyam kaloku kaloku icilapha ndizothuka ndinye ngabantu balapha bathi ndinosibhozo uzobaxela ngengowakho ayingowam ufuna ntoni endlini nam ugciniswe apha mamela kaxa gciniswa apha endlini uthi uyaziguquguqula laa nto le khona laa room ngokufuneka kube yiyo ehlala pha uphambele lisa senditshilo lisa unayo le ingqondo senditshilo kulaa tata ke mna thaka ngamxali loo tata makathathe inyoka yakayifake kwimnqondweni ndifuna imali awufuni imali wena mandisokole ngolu hlobo ngendodla yam futhi funa inyoka apha ayongeyakho ngeyam isuzawuthakatha mos xa mkhulu izohlala kwakho tota uzawuthakathela umntana uzawuthakathelo njalo mandethana yemali qha ayongeyothakatha yemali antanam uthixo akayifuni loo nto ndifumane imali ngenyoka kuthi utyi iveji le ityiveji oh thixo anabe ndiphinde ndibe namakhaphetshu mos apha endlini xa ityiveji Mama, khona enye ishomi yabo ithi bacela simgcinise something. Intoni? Uthi masimgcinise yena bayahamba nefamily yakhe yabo. I think baye eGauteng. So iphethi nyoka like kuba masicela simgcine inyoka yabo apha. Hayi azogcina inyoka. Azogcina inyoka. Ngoba manje asoze. Ngicela ndithi andizoyenza loo nto. ngoba kutheni? Andizoyenza. Ngoba ngoba kuthena andizoyenza xa. Amakazi noma uvuma? Inyoka zabantu yaphambana. Ayinabungozi mama. Ayinani noma ayinabungozi. Uyithathe uyohlala nayo emjondolo wakho. Yojondolo mna? Hayi ukhathalele wanawo wabi nawo. Singola. Sabe sasiciko lathile sosiciko. Hayi kinti So ihlale phe iflatini. hey futhek awuna flat apha. Une flat wena. Une flat wena. Uyothatha ngifuna into apha. Uneyada apha. Uzohamba uthatha into zabantu. Makazi nawe chomi. Hayi mama like ayikho nkulu noma nkulu. Andikhathalele noba ingangomnwe. Makayibeleke emqolweni wakhe.